Tini Sukla Rani Debbarma ni sak hamya khwnawi ganao bachaikha Tiprasa chubachu group bodolrok tei sakha bini bagwi kami kami thangwi chubachu thumlaina hinwi. Koktwmani bisingtwi sakha Sukla Rani Debbarma belai khe sak sori hamya khwnawi chuba thani manjakha koktwma thumnai Tusan Debbarma tei Shiuli Debbarma, Mwchang Debbarma, Laisa Debbarma, Jumili Debbarma, Lija Debbarma akosong. Bidal bidal news samano bo bisingtwi ang norokni logi Tusan Debbarma. O yango tongo, yang kisa camera sakti. O borok hinkhe Tiprasa chubachu group ni wngwi tini phai sokbaijak. Salbrumno kwbangma borokno chubawi tongo, omo hai kheno tini chini bukhuk Sukla Rani Debbarmano chubanani bagwi kwbangma jagani lukurokno phai sokbaijak hachal hachalni, chini bukhukjwkno chubanani bagwi chwng borokni nukhungni borok bai bo taisa koklam salai nalainai, bomo hai khe sak hamya wngkha, bwswk sal kwdwkma romwi sak hamya rok kwlai tongkha, phaidi cameraman ang sak hamya wngkha, borokni lukurok bai kok. O, puilano lamsogo chini bidal bidal news samano bisingtwi. O, bomo hai rok khe sak hamya, o sak hamya khe sak hamya. O, belai belai khe hambai. Bini sak sori wngma khai yak swkang wngo. Yak wngkha hwnkhe jotono o behar yok saka, sajak kha. Hwnkhe yang yak sijala digi iko rok bo nwi yak bo maliya, yakung bo maliya da tabuk khai. O swk sak hamya phiyaba sal kwdwkma wngwi thangkha. Horo mam hai kaui thango phiyaba tamoni bagwi sak ham nok rogo twlangwi maliya eba treatment khlai maliya. Nogo no thongor khiklai nasigwi tonani nang. Aw borok hai khe se chanani twlangwi manliya, naiwi manliya eko. Bwswk rok wngkha na bo. 4 mas pakka. O 4 mas pakkani bisingo doctor rogo koibar twlangjakha, hai khe treatment khlaimani bisingtwi tamo rok hinwi sai mankha? Abo borok bo saya, mwtwi hinwi saya, baya twlangkha. Orno, orno bai bo naijakha. Hwnkhe Kalyanpur bo twlangkha borok. Bono saya ta borok. Nwng le o sak hamyani tamo kwlai? Ang khe bini bai okra. Bini bibi okra. Hwnkhe tabuk to Tipra hasteni kha gwnang maya gwnang rokno tamo kok kwchanani muchungo, hai khe ba oro to kwbangma jagani lukurokno phai sokpaijak kaisa NGO ni hisabe Tiprasa chubachu bodolo borokno le nwng tamo sanani muchungo? Ang joto takhuk bukhuk rokno chubachu khaiwi O sak hamya le sal brum do omo hai khe bairwi tong? Bairwi tongo. Do hwnkhe cameraman ang khe sai tongnai, yang chakra jwk bai chwng kok khe thani salaina. O puila swkang o je sak hamya wngmani bomo hai rok khe wngwi tongo. Swkang bari yak, yak rok tongjak kha. Aboni mani bisingo tei eko yakung rok thangkha. Hai khe tei no hai tongkha kambo. Tei bisa bisingni no. Tabuk khe ang kaisa bari bai thangkha. Hingke bono salbrum da omo hai khe ma twi, phiya ba tamoni bagwi doctor rogo twlangwi mani? Doctor rogo twlang bo haino bithi bwrai gari bo kusu rok bo hamya hwnkhe sanwi ni bitora phano salsa phano twlang twlang ya kha. Hasa hamya de ta hinwi twlang. Hingke Tipra hasteni kha gwnang maya gwnang lukurokno le tamo kok kwchanani muchung bini sak hamnani bagwi? Abo bo ang bo hamnani bagwi naio ta lukurokno. Kha tongtwi ribai di. Au hingke chwng saino mankha na, 4 month hai, hai khe ba 4 mas hai romwi sak hamya kwlaijak yango kisa sakdi, ang khe mano. Phiya ba sak hamnani muchungwi tongo, nogo chanani mairung se kwrwi. Phungo buini nogo buini hajira ongkhorwi thangya khe sarigo, hai khe ba hati haba mairung pai nukhungo choliwi ma tongjago. Omo hai khe tongthani se phiya ba tai pola sa. Sak hamya lukurokni chubachu maya hwnkhe thwinani simino kaisa lama tongsio. Thongorok khiklaiwi phiya ba ma torijao, mokolni muktwi khiklaiwi hamnani muchungwi tongphano hamwi hamriwi maliya bwsai hinjaknai. Nogo rang puisa belaino kwrwini bagwi lachiwi tongphano, kiriwi tongphano social media o nukjagwi lukurokni thani khoksa khoknwi de chubachu mano hinwi ma sanjakha. Phiya ba tabuk omono kaisa naharmung. Lukurokni chubachu maya hwnkhe le thongrok khiklaino, phiya ba sak hamya bai solaiwi hai khe ba thwinani kaisano langma tongsio. Omoni bisingtwi chwng ayang tai khoroksa chini chakrajwk bai chwng sanai lainai. O local ni. Ang da. Ang khe local no parani no. Mo ani basi no. Hingke bono sori hamya khwnawi ang tini nainani hinwi sakha. Phiya ba 4 mas sai wngwi tongo, omoni bisingo kwbangma hai khe ba neta rok tongo. Hai khe ba omo to 11 Mohanpur panchayat bai tongna. Omoni bisingtwi kunu borokni bisingtwi khoroksa khoroknwi rok chubachu rok bai yaphar pai borok. Yaphar paiya kho. Social media bo kaiya kho, hingke eko tabuk norok simi phai kho. Hingke chwng chini MDC rok bai bo kunu salai bo maya kho. Eko moni pore tamo khe mansini MDC songno bo kisa sahorwi chubachu da mano. Kisa bini sak hamya no phunuk paimani ang uansugwi tongo ta. Hingke omo hai khe mang da salbrum da sak hamya bariwi tongna, o phormamo simi da na omo hai khe bariwi thangmani kwlai kha. Phiya ba tamoni bagwi sak ham nogo twlangwi maliya? Sak ham nogo twlang kha, twlangmani no rang bo delen borok bo ai kheno o kwrwi bele khai chalainani hingke borok nogo kwnwi si tongo dara bai hingke borok bo bongni sal phaikhe ajina ma thango, aji bo eko chana nango rang rok puisa rokni bepar twi no hamya chanani twi ma phaikha. Koi twlangkha, koilam bo twlangkha, hingke tabuk hingke eko tai no mwtai rok bo rikha, rang rok bo paikha, phone kwrwikha. Hingke doctor o twlangmani bisingo omo hai bemar, hai khe ba o sak ham nogo twlang khe hamnai, omo hai bithi bwrai chak hingke hamnai, omo rok le kok rok de kwcharjakha doctor rok? Abo kwchar ya kho. Borok bo rugi romsok maya. Tamo hwnmale doctor kaham bai bo ma naiya kho bwla. Naiwi maya. Hwnkhe no rang kwbang nango. Hwnkhe yago rang puisa kwrwini bagwi eko GB hospital rogo twlang khai to. Bobo hai bini bemar rugi rok sai mankha mu. Aboni bagwi no lukurokno khoksa khoknwi phano chubachu sanjago. Hingke oro to tini miya thangnai o social media o rimani bisingtwi no tini kheno phai sok pai kha. Kaisa Tiprasa Chubachu hinwi NGO, nwng borokno le tamo sanani muchung, aswk hachalni ganani khai chubanani hinwi tini o jaga o borokni nukhungo phai bachamani no. Borokno belai belai kheno hambai ma rio, hachal ganani kosto khai phailaijak. Khoksa khoknwi chubaui bono hamni bana nailaiyano hinwi kha tongma bai, maya tongma bai. Teibo tai social media nai tongnai takhuk bukhuk rokno, khwnai tongkhai nuk tongkhai chuba baithun, borok je kosto khai phaima hai kheno borok bo nogo tongtwtwi phano je jani mantwi chuktwi chini bachwi tabuk bono Chukla Rani no chubaui hamrikhai boni jotoni no chubachu bai hammani kaisa bini bo life banchimani borokno bo hambai, borok bo wngkha manani. Dongkai nini sinimung khe jari kwrwi? Ani sinimung khai ani bumung Sumitra Debbarma, ang oroni no chini Debtabari ni no ta. Do belai hambai. Khapangni tabuk teibo song chwng saino mankha na. Nogo rang puisa, nogo rang puisa kwrwi hinmani bai, phiya ba thongrok khiklai no omo hai kheno salbrum no naiwi mokolni muktwi koklai simi no ma tongjago. Nukhungo kwrwi hinmani bo kisani kok ya. Ang khe sanani muchungo joto Tipra hasteni kha gwnang maya gwnang rokno phaidi chwng cha kapsa nwngya kwrwi, hai khe ba kuai thaisa chaya kwrwi, chwng khorogo jono 5 taka khe chubalaiwi bini bagwi bo sak hamri laiyano. Phiya ba bwsai hinjaknai Chittaranjan Debbarma bihikni sak hamyano khibiwi chanani nangmani bai nogo mairung se kwrwi, phiya ba bihikno omo hai khe laiwi nogo kwlangwi buini samungo thangwi rang mankha khe se sariko hati haba hai khe ba mairung paiwi nok.